Renungan Harian HKBP Kamis tanggal 10 Mei 2020. Unang mangiburu tu aka parjahat. Turpuk sadarion Oda bintu 24 ayat sada. Unang mangiburu roham mida halak parjahat. Jala unang mangapian roham naing marali-alehon nasida. Unang mangiburu tu aka parjahat. Adongdo sada upasa ni halak batak na mandok, dang diau, dang diho, tumagon di begu. Upasaon patuduhon ia di parmuluan ni halak batak, adong dohosom ni roha, pangiburuon, dohot partubolon. Molo dang boy diau, dang boy di dongaku, tumagon ma di begu. Namar lapatan, mangulu dope hosom ni roha, dohot pangiburuan ni di parmuluan ni halak batak. Pangiburuan dohot hosom ni roha, dang naholan di patuduhon tu halak parjahat. Alai jolma nabur juma rohape, jot do makilalahon pangiburuan dohot hosom ni roha. Contohna, di dongan saparkarejoan, molo ringgas dongan nai, mangulahon ulon parkarejoan na, gabe jala hasia akayanakonna, dengan pardongan sarepeonna, martangiang ibana huhut mangula ulaonna, di pasu-pasu di batama ulaon nai. Alai buasa boya do hosom ni roha, dohot pangiburuan ni, di tonga-tonga ni parmoluat ai. Tung takas do didok di bata marhite hatana di turpukon. Unang mangiburu roham mida halak parjahat. Jala unang mangapian roham naing marale-alehon nasida. Buasa diorai hita mangiburu mida halak parjahat di Pesalmen bindu 73 ayat 21 ayat sia di dokdo. Oh tapi rimas jala tadikon mohop-mohop. Unang saya hamohopon turoham. Ayalah tu najat doi. Ai sena siap do sogot aka parjahati. Alai sena teanon ni akan nama kaposi jahobado tanoi sogot. Diorai hita mangiburu tu halak parjahat. Asa unang tubuh hajahaton na ibaru sian pangiburot tai. Nang pejupang ni aka parjahati, aka hamoraon, hagabeon, dohot sangapon, ay marmalo sandui anon songon tupur ni duhut-duhuti, sal kudu sudui hasangaponai di bahen debata. Alwas ma debata kuhumi, aka jolma na songoni, hudut nai di paingot do hita sumuse, asa unang marsaur hita rap dohot aka najati. Di Pesalmen bindu sada ayat sada di dokdo martua mahalak na soolo manghuton tahi ni aka parjahat. Jala na soolo jongjong tudala ni aka pardosa. Jala na soolo sa udulan dohot aka pangarehei. Marsaw rap dohot aka parjahat. Boy doi gabi mabayan hita dohot mangulahon aka najati. Martua mahita na soolo manghiuton tahi ni aka parjahat. Amin. Sian buku si jahawan si gandopari di HKBP, buku pajonok hamuma tu debata.